Fáilte go iminn colm cíle, dá bhíle sa hog. Alma go bhreath! Mi belt in gáhfuil sa seachta sé tugadh chuir go ar an ammána sóisiir Mícheál Breanach se go seaige freistal ar éile chum ciile hall an óban ar chósta hir na Hallabin. Simar muid clufa córéalachaí sintí mánaíochta in rá galigóirí imráí sintí leabhar an Gaelic ar fud na Hallabin hálann sin an óban agus bu sé éis clufa mar crua agus clufa díon d'éirlín corn cholam ciile thart ar eis go próiseach ric. Chanéir sin seo ar san díalta. Tá sin seo a búnachuig an na dúine ag Mícheál Breanach goach cáir darach mar chunimara ugan mar cáirmach as na duine eile had uabhasoch díoch gasta agus sé díoch an seo ar san in géim chuig, géim idirnáisiúnta chuig agus an seo san an cúpa thuirsta ar eis alba. Tá na réalach á tifriúil idir sintí agus imánaíocht nílach dá réig ar chéin irin sa sintí agus tá chuigur déag arnús na clufií gaalacha. So sna córéalachaí bí ba cethir déag go chaich an páirce in ngá i gúna déag chéin irin agus sin difrit mór idir na réalachaí stóí nachhfuil cadaing í chur sa láimh an sitar chur sa láimh sinné. So agus ní cadaí hiicáil. Thosaigh meise a chuig Camannacht nuair bheith mé an áilthaid ach a bhfuilcint na bailach had bhí chuig fad an bé agus cuideoch ha meisce go gacinn cuideoch i dúine cuideoch le Gaelic fioin dúnsaigh Gaelic san áilthaid nó fioin ag go Gaelic van nuair a bheith big so han seo ar san darúd ar son Camannacht na Hallaba gealtain gníorí a cuideoch ar san Gaelic na Hallaba a bhrúin. Si rid a hán Camannacht bhil si tíoch is at beoch ar fecail Camannacht agus imeachta a gimmin a bháil ach sin fecail sintí go tá sin na grásin an sa bhéarla hanigé éile bhó fecail seanachil Gaelic cuideoch sinteach agus be sinteach nuair a bheith caran haigrán an duelis mar an folklór acin mar Saoirse O'Donnell ag náhaní a cíilthe gé a big leap or bound so as minic here na cúcatar na Janu céimeann in móda. Bhíonn rá náisiúnta ag fuair na héireann, ní lonnaíach club anú Mícheál Breanach anseo agus cé go muid gimmar th cheann na tíd agus brod na tíd is mar sin zigus gur international mar d siad nó críomh idirnáisiúnta tá is bíonn rá náisiúnta gimráí idir chundaí an freisin na héan sáil go Hallabin gach ré bliain agus tá an rá freisin náisiúnta Hallabin anseo. So tá dá rahan tá srán náisiúnta na stóí exenta is tá muidin seo freisin mar détar a go bud éon corn gaelach agus galicach so chi is gur gaigóirí fadatar ar irin Mícheál Breanach agus is daoine imráí sintí i leabhar an Gaelic ar fadatar irin Hallabin. So tá is dóchas tá cuisteáíochta Mícheál Breanach is súil go mbeidh in an tuairsaí ar óban i ríist an bhíon thugainn a fiún ar nil an scíhineach in Hallabin i gábhfuil san naí agus go leanthe an chóchaidirh se agus an nascseid im héine agus Hallabin. Nas cultúr na sport agus nas teanga go forbra go seaasta sinning agus go me sé forbata seach le chuna dé.